Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, rahmat dan sejahtera kepada Nabi tanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, marilah dalam kesempatan nyoe geutanyoe deungoe hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang meunyangkot deungon akan geupareksa geutanyoe singoh bak uroe akhirat. Memang dalam hisab nyoe berbeda-beda. Na dalam geupareksa bacut mantong, dan meunan cit na nyang geupareksa cukup brat. Dan na cit seucara rahasia lagée geutanyoe nyang na tapuasa Ramadhan. Maka dalam hal nyan oleh Nabi kheun bak saboh hadis, "La tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah min baini yadaillahi ta'ala hatta yus'ala an arba'ati asya'." Nyang maksud jih han meusireuek dua boh tapak sidroe hamba, han jeuet meugrak ilée dua boh tapak sidroe hamba singoh bak uroe kiamat dari antara hadapan Allah. Watée geuhisab singoh watée pareksa, han jeuet tagrak lé meubacut nyang meusaboh tapak di hadapan Allah, hatta yus'ala, sehingga geupeursoalkan, geupeutanggong jaweueb, an arba'ati asya', daripada peuet peukara. Nyoe teukeudi ureuëng nyang brat-brat pareksa. Ureuëng-ureuëng nyang maksiet-maksiet, nyang brat-brat pareksa. Karena na dalam pareksa deungon bacut mantong. Nyoe brat pareksa, pertama, an umurihi fima afnah. Pertama geupareksa umu gobnyan, ho nyang ka geupeuhabéh umu. Nyoe geupake umu nyan untuk ibadat ataupun untuk peugon maksiet, nyoe geutanyong singoh lé Allah. Karena lagée teupeue padum-padum malam likot, tarék nafah, thon nafah, teubiet nafah dan tamong nafah nyoe bandum geutanyong. Jadi nyoe umu tanyong, ho nyang ka tapayah umu. Óh lheueh nyan wa an jasadihi fima ablah. Óh lheueh geutanyong tuboh ureuëng nyan, ho ka geupeubrok tuboh nyan, ka tuha tuboh nyan. Ka sakét teuôt-teuôt, mata hana leumah liu, lunyueng ka klo, nyan ho geupeurgunakan nikmat Tuhan nyan, sehingga ka tuha tuboh-tuboh, ka leumoh tuboh-tuboh, ka brok tuboh-tuboh. Nyan ho pake. Óh lheueh nyan wa an ilmihi ma amila bih. Óh lheueh geutanyong iéleumé nyang ka geuteupeue, peue nyang ka geukeureuja deungon iéleumé nyan. Wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqah. Óh lheueh geutanyong hareuta lom, min aina iktasabah, pat ka mita kah hareuta nyan, pat useuha kah, pat ka cok. Óh lheueh kana wa fima anfaqah, dan ho ka deurma hareuta nyan. Ya, peue bak jalan gét, ada kala jalan taat keu Tuhan, ataupun sebaliknya, nya rupanya meunyoe gohlom tanyong peuet boh nyan, langkah han jeuet tagrak ilée di hadapan Allah. Ha, maka kana nyoe keuh, yoh gohlom trok dalam peumeriksaan nyan, nyoe keuh geutanyoe jinoe dalam peusiapan geutanyoe. Keumudian, meunan cit akan geutanyong lom ata nyang na lam catatan buku amai geutanyoe. Ya, geutanyoe ka abéh tuléh mandum amal geutanyoe, ka tuléh lé malaikat kiraman katibin, nyan akan geutanyong ata lam buku nyan. Óh ban ka habéh tanyong, fa idza balagha akhirul kitab, apabila ka habéh deh bak ujong catatan, ha, ka habéh tabaca buku nyan, yaqulullahu, geukheun lé Tuhan, "Ya abdi, a amilta hadza kullahu am malaikati zadu alaika fi kitabika?" Nyang bah habéh baca. Bah habéh baca, geutanyong lé Tuhan, "Hai hamba Lôn, nyan ata meutuléh lam buku nyan, na peureunah gata keureuja masa lam donya, ataupun nyan malaikat Lôn ka geujak tamah-tamah ateueh gata lam buku gata? Ka geujak tuléh-tuléh lé malaikat Lôn ata hana gata keureuja." Ci peugah. Ha, na gata keureuja nyan, ataupun seutaréh Lôn, kheun Tuhan, geujak tamah-tamah. Ma peue taseuôt singoh, fayaqulu, "La ya Rabbi." Watée taseuôt singoh, hana, hana tamah-tamah lé malaikat droen, ya Allah. Ubé nyang meutuléh lam buku lôn baca, bandum na lôn keureuja. Hana tamah-tamah. "Walakin amiltu dzalika kullahu." Tapi nyan bandum ka lheueh lôn keureuja, kheun aneuk hamba bunoe. Bandum ka lheueh keureuja. Maka bak watée nyan geukheun lé Tuhan, "Nyoe meunan, analladzi satartuha, Lôn," kheun Tuhan, "ka Lôn tôb nyan buet-buet kah masa lam donya." Ya, buet-buet brôk tanyoe masa lam donya, nyoe bandum, kheun Tuhan, ka Lôn tôb. Hana lôn ubu-ubu masa lam donya. Uroe nyoe barô baca. Teuma walaupun meunan, kheun Tuhan, "Wa ana aghfiruha lakal yauma." Tapi Lôn bak uroe nyoe, kheun Tuhan, Lôn peumeu'ah keu gata nyoe bak uroe nyoe. Idhab. Ha, ka jeuet beurangkat. "Fa inni qad ghafartuha laka." Lôn ka Lôn peumeu'ah mandum keu gata. Nyoe ureuëng nyang meudapat takheun karonya Allah nyang peumeu'ah. Ha, nyan ureuëng nyan ureuëng óh lheueh pareksa bunoe bandum, tapi na cit karonya Allah geupeumeu'ah cit. Ha, geutanyoe dum nan keusalahan. Ha, maka walaupun demikian, ma peue iruh geutanyoe dalam geupeumeu'ah nyan singoh, nyoe hana tateupeue geutanyoe. Oleh karena hana tateupeue, maka bék takeureuja geutanyoe nyang kira-kira buet han ék tatanggong jaweueb singoh bak uroe akhirat. Maka deungon amal-amal ibadah tanyoe, meunan cit ibadah buleuen Ramadhan, talakée nyan mandum untuk beu ék geupeuglah lé Allah singoh, watée geupareksa singoh di hadapan Allah. Bék jeuet keu meutheun langkah-langkah geutanyoe deungon keuleubehan ibadat bak buleuen Ramadhan. Keumudian keuleubehan tarawih teuk malam nyoe, malam 17 Ramadhan. Geubri keu gobnyan misi pahala anbiya-anbiya. Maka nyoe kheueh talakée singoh beu ék glah geutanyoe. Ha, ka geujok pahala lagée misi pahala anbiya-anbiya. Nyoe dum murah Tuhan. Keumudian malam teungoh malam 18. Hana tathé karab habéh nyoe. Ya, malam teungoh malam 18, geuhôi lé sidroe malaikat. Peue geuhôi? "Ya Abdallah, hai hamba Allah, innallaha radiya anka wa an walidaika." Allah ka geuridha keu gata dan ka geuridha keupada dua mak ayah gata. Nyoe kheueh ureuëng meuteumé ridha Tuhan. Ha, karena lagée likot peugah bidadari nyang cukôp dhét nyan, nyang geukalon lé Jibril, ban tanyong nan tusoe keu soe lôn nyoe, nyoe kheueh lôn nyoe keu hamba Allah nyang mita ridha Tuhan. Ya, rupanya teumasok dalam meuteumé ridha Tuhan, tarawih malam teungoh, malam 18. Keumudian seudeukah ikhlas teungoh malam baroe, malam 16 Ramadhan, 3.502.000. Ya, 3.502.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.